Booth number khe bwsa. 574, Mariam Debbarma. 52, Uttom Debbarma. Tini je puila candidate wngwi, mane 2023 chongmari vote riwi bahai ma tongkha? Belai kheno tongthokha, tamni hinkhe kai Bubagrani paithak je choba o last one fight ni tini puila ani o je center o ang no puila vote rio, hinkhe kai ang kha khlaio, chwng o choba o kwplai wngnai, ebong borok rok khatong khaja khaino tabuk vote o phai tongo. Ang bo ani nirbachon kendro 24 Ramchandra Ghat o tabuk thanai, hinkhe aro bo motamuti tabuk phung jora khobor mamani kaham kheno vote choliwi tongo, ebong chini o Simna 1 nong kendro bo joto jaga no susto khlaino vote wngani hwnwi ang kha khlaio. Eko oro voters rok bai bo ang kok salaikha, borok bo khatong khajano Bubagrani choba o logi rinani bagwi. Ekai Ramchandra Ghat o bo ang khobor mano tabuk phung porjonto temon to kuno gondogol koyekta jaga o EVM machine kisu wngkha wngkha. Ekai abo tabuk thik khailai tonglaio. Ekai temon to ei porjonto o jora porjonto tabuk kuno mane gondogol ni kuno khobor kwrwi, peaceful no. Ekai peaceful khaino painai hwnwi ang kha khlai ta. Tini je, mane, o je nwng bo jaga vote rikha? Mo ang Chachu, mane, high school, higher secondary school o oro ang vote rikha. Ebong agini simi ang prothom je vote riphuru ni simi ang o center o no ri phaio. Ebong oro bisi brum brum no jokhon election wngo, oro belai kwchang kwchang kha ebong tongthok thok khai no khatong khaja khai oro vote wng tongkha. 574, Mariam Debbarma. 52, Uttom Debbarma. Booth number khe bwsa? 574, Mariam Debbarma. 52, Uttom Debbarma. Tini je puila candidate wngwi, mane 2023 chongmari vote riwi bahai ma tongkha? Belai kheno tongthokha, tamni hinkhe kai Bubagrani paithak je choba o last one fight ni tini puila ani o je center o ang no puila vote rio, hinkhe kai ang kha khlaio, chwng o choba o kwplai wngnai, ebong borok rok khatong khaja khaino tabuk vote o phai tongo. Ang bo ani nirbachon kendro 24 Ramchandra Ghat o tabuk thanai, hinkhe aro bo motamuti tabuk phung jora khobor mamani kaham kheno vote choliwi tongo, ebong chini o Simna 1 nong kendro bo joto jaga no susto khlaino vote wngani hwnwi ang kha khlaio. Eko oro voters rok bai bo ang kok salaikha, borok bo khatong khajano Bubagrani choba o logi rinani bagwi. Ekai Ramchandra Ghat o bo ang khobor mano tabuk phung porjonto temon to kuno gondogol koyekta jaga o EVM machine kisu wngkha wngkha. Ekai abo tabuk thik khailai tonglaio. Ekai temon to ei porjonto o jora porjonto tabuk kuno mane gondogol ni kuno khobor kwrwi, peaceful no. Ekai peaceful khaino painai hwnwi ang kha khlai ta. Tini je mane o je nwng bo jaga vote rikha? Mo ang Chachu, mane high school, higher secondary school o oro ang vote rikha. Ebong agini simi ang prothom je vote riphuru ni simi ang o center o no ri phaio. Ebong oro bisi brum brum no jokhon election wngo, oro belai kwchang kwchang khai ebong tongthok thok khai no khatung khajak khai oro vote wng tongkha. 574, Mariam Debbarma. 52, Uttom Debbarma. Booth number khe bwsa? 574, Mariam Debbarma. 52, Uttom Debbarma. Tini je puila candidate wngwi, mane 2023 chongmari vote riwi bahai ma tongkha? Belai kheno tongthok kha, tamni hinkhe kai Bubagrani paithak je choba o last one fight ni tini puila ani o je center o ang no puila vote rio, hinkhe kai ang kha khlaio, chwng o choba o kwplai wngnai, ebong borok rok khatung khaja khaino tabuk vote o phai tongo. Ang bo ani nirbachon kendro 24 Ramchandra Ghat o tabuk thanai, hinkhe aro bo motamuti tabuk phung jora khobor mamani kaham kheno vote choliwi tongo, ebong chini o Simna 1 nong kendro bo joto jaga no susto khlaino vote wngani hwnwi ang kha khlaio. Eko oro voters rok bai bo ang kok salaikha, borok bo khatung khajano Bubagrani choba o logi rinani bagwi. Ekai Ramchandra Ghat o bo ang khobor mano tabuk phung porjonto temon to kuno gondogol, koyekta jaga o EVM machine kisu wngkha. Ekai abo tabuk thik khailai tonglaio. Ekai temon to ei porjonto o jora porjonto tabuk kuno mane gondogol ni kuno khobor kwrwi, peaceful no. Ekai peaceful khai no painai hwnwi ang kha khlai ta. Tini je mane o je nwng bo jaga vote rikha? Mo ang Chachu, mane high school, higher secondary school o oro ang vote rikha. Ebong agini simi ang prothom je vote riphuru ni simi ang o center o no ri phaio. Ebong oro bisi brum brum no jokhon election wngo, oro belai kwchang kwchang khai ebong tongthok thok khai no khatung khajak khai oro vote wng tongkha. 574, Mariam Debbarma. 52, Uttom Debbarma. Booth number khe bwsa? 574, Mariam Debbarma. 52, Uttom Debbarma. Tini je puila candidate wngwi, mane 2023 chongmari vote riwi bahai ma tongkha? Belai kheno tongthokha, tamni hinkhe kai Bubagrani paithak je choba o last one fight ni tini puila ani o je center o ang no puila vote rio, hinkhe kai ang kha khlaio, chwng o choba o kwplai wngnai, ebong borok rok khatong khaja khaino tabuk vote o phai tongo. Ang bo ani nirbachon kendro 24 Ramchandra Ghat o tabuk thanai, hinkhe aro bo motamuti tabuk se phung jora khobor mamani kaham kheno vote choliwi tongo, ebong chini o Simna 1 nong kendro bo joto jaga no susto khlaino vote wngani hwnwi ang kha khlaio. Eka oro voters rok bai bo ang kok salaikha, borok bo khatong khajano Bubagrani choba o logi rinani bagwi. Ekai Ramchandra Ghat o bo ang khobor mano tabuk se phung porjonto temon to kuno gondogol koyekta jaga o EVM machine kisu wngkha. Ekai abo tabuk thik khailai tonglaio. Ekai temon to ei porjonto o jora porjonto tabuk se kuno mane gondogol ni kuno khobor kwrwi, peaceful no. Ekai peaceful khaino painai hwnwi ang kha khlai ta. Tini je, mane, o je nwng bo jaga vote rikha? Mo ang Chachu, mane, high school, higher secondary school o oro ang vote rikha. Ebong agini simi ang prothom je vote riphuru ni simi ang o center o no ri phaio. Ebong oro bisi brum brum no jokhon election wngo, oro belai kwchang kwchang khai ebong tongthok thok khai no khatong khaja khai oro vote wng tongkha. 574, Mariam Debbarma. 52, Uttom Debbarma. Booth number khe bwsa? 574, Mariam Debbarma. 52, Uttom Debbarma. Tini je puila candidate wngwi, mane 2023 chongmari vote riwi bahai ma tongkha? Belai kheno tongthokha, tamni hinkhe kai Bubagrani paithak je choba o last one fight ni tini puila ani o je center o ang no puila vote rio, hinkhe kai ang kha khlaio, chwng o choba o kwplai wngnai, ebong borok rok khatong khaja khaino tabuk vote o phai tongo. Ang bo ani nirbachon kendro 24 Ramchandra Ghat o tabuk thanai, hinkhe aro bo motamuti tabuk se phung jora khobor mamani kaham kheno vote choliwi tongo, ebong chini o Simna 1 nong kendro bo joto jaga no susto khlaino vote wngani hwnwi ang kha khlaio. Eka oro voters rok bai bo ang kok salaikha, borok bo khatong khajano Bubagrani choba o logi rinani bagwi. Ekai Ramchandra Ghat o bo ang khobor mano tabuk se phung porjonto temon to kuno gondogol koyekta jaga o EVM machine kisu wngkha. Ekai abo tabuk thik khailai tonglaio. Ekai temon to ei porjonto o jora porjonto tabuk se kuno mane gondogol ni kuno khobor kwrwi, peaceful no. Ekai peaceful khaino painai hwnwi ang kha khlai ta. Tini je, mane, o je nwng bo jaga vote rikha? Mo ang Chachu, mane, high school, higher secondary school o oro ang vote rikha. Ebong agini simi ang prothom je vote riphuru ni simi ang o center o no ri phaio. Ebong oro bisi brum brum no jokhon election wngo, oro belai kwchang kwchang khai ebong tongthok thok khai no khatong khaja khai oro vote wng tongkha. 574, Mariam Debbarma. 52, Uttom Debbarma.